Rest in coming back as freshman. No team is in the house, so that boy, I get a mistake in the other. Yeah. Yeah, how are you doing? Once we hold, I'm going to have to run from all the time for me. Yeah, I'm going to change the music. Það er okkur að derðist ríkasi Ílgjöndið sem fram að þeirra erum vandur enni og settum sér vel hér. Við getum ekki látið Íslandsmeti líka í Kaliforníu. Við viljum fá það hingað heim. Baldur þó, heyri í okkur, koma svo!